Martangiang ma hita. Debata Jahowa, Amanami, na hutanda hami Ho marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Puji-pujian mardongan hamauliateon ma Tuhan di sombaon nasa rohanami tu adopanmu apala tongon Tuhan di tonga ni ari on. Di asi dohot holong ni roham Tuhan, na tongtong mangaramoti daging dohot nami. Boi hami Tuhan marhahipason di bagasan tingki on. I ma ale Jahowa Debatanami, lumobi ale Tuhan di na marlas ni roha hami rap dohot nami on. I ma ale Tuhan, di na nilehonmu ganjang ni umur marhite-hite ulang tahun nasida Tuhan, anak dohot borunami. Mauliate ma rohanami tu Ho Tuhan, di saluhutna denggan ni basam. Sai tongtong ma lehon ale Tuhan hahipason dohot ganjang ni umur tu angka ianakhonnami on. Padao angka na marmaraan marsahiton. Jala patulus Tuhan angka na sinangkap ni roha nasida. Lumobi Tuhan, angka keturunan di angka ianakhonnami on asi roham. Ho ma na tongtong na pasauthon. Asa taruli hami saluhutna managam angka pasu-pasumi. Lumobi nang di ianakhonnami Tuhan, sai tongtong ma ale Tuhan paot ma rohana. Asa boi Tuhan tulus parsikolanna di angka pelayanan di angka ari na mangihut, na naeng sipasahatonmu tu ibana Tuhan. Pasu-pasu Tuhan saluhutna angka ianakhonnami on, nang ianakhonnami si Sara Tuhan. Sai lehon Tuhan roha perubahan di ibana Tuhan. Asa lam tau ibana Tuhan mangulahon hombar tu roham. Jala lam tang ale Tuhan pikiranna. Kedewasaan pasahatonmu Tuhan. Asa lam diantusi nasida i ma Tuhan di angka parsikolaan i. Songon i nang angka helanami Tuhan asi roham. Pargogoi di angka ulaon nasida na marhite i. Padao angka na saparmaraan. Asa tongtong di bagasan hahipason nasida mangula angka solu nasida na marhite i. Pos do rohanami Tuhan, boto hami. Holan tu Ho do hami Tuhan margalugalu. Holan tu Ho do haposannami. Ai Ho do Debatanami, sipujionnami. Jala na naeng sombaonnami. Alani i ma Tuhan, pos do rohanami tu adopanmu, na sai tongtong do tu hami Ho jala naeng holom nami Tuhan. Lumobi di angka keturunan di angka ianakhonnami on. Asi ma roham Tuhan, sai tangihon ma angka joujounami Tuhan dompak Ho. Ai ndang adong na so tarpatupa Ho. Pos do rohanami Tuhan na pasahatonmu di hombar tu lomo ni roham. Sesa Tuhan dosa pangalaosionnami. Asa tung tama hami Tuhan asa tung boi nang pasu-pasu. Songon i nang sipanganon ni Tuhan di jolonami. Pasu-pasu na ale Tuhan, asa manghophop baru rumatangnami tama pasahat Ho. Jalo ma Tuhan tangiangnami on di bagasan goar ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Marsiaminaminan, marsitungkol-tungkolan, songon suhat di rombean i. Marsiaminaminan, marsitungkol-tungkolan, songon suhat di rombean i. Anak na burju.